ไปกลุ่มลงจ้ะเนี่ยโจรมือจะรันปอยมเนี่ยโจรมือออกเนี่ยโยมโยมนาวีโจมันกินโยมเนี่ยสะดับอัดลือทะเลนอได้โยมวีก็มันปรับติดมาม้าเบียนกับเตะน้องปวดศาสนามุ้ยจองโยมมาเพื่อโยมสะดับให้โยมมาตรวจมือน้องสังคมบอกยังโยมเนี่ยโจรมืออัดสะดับทะเลนบานลือยมทะเลลือออกมันปราดินให้เราไปมันดัดเนี่ยยมสกอลการลุกเป็นหลังเนี่ยการนายังยีบินเรื่องเป็นหลังตาเกินยีบิใส่ถึงการนาเกินยีบินเรื่องเป็นหลังตาเกินยีบิใส่ตะบงได้ที่มาส่งเฟอร์การบรรยุลเปียปอนังปิปิดแต่ฉันเป็นนายยมยุลปิปิดยังบานอ้อก็อายยุลไปอัตนายบานอ้อได้ยมสกอลปีเป็นหลังไงบ่าในขนมพุทธศาสนาเกี่ยมันหายเป็นหลังไงยมในขนมพุทธศาสนายังอัดปราปีเป็นหลังไงปีเป็นหลังนั่นคือปราสำหรับแต่ปุเนี่ยกลายเป็นปีพุทธศาสนาทีในขนมสมัยใดปุ่นตอนตรัสดังก็มีครูบาอาจารย์ก็มีเนี่ยจัดตกตะครูนเจดังนั่งเนี่ยตราเนี่ยยังก็มีได้ผู้เก็บบังการกำหนดไพล่ไพล่ให้โยต์ไปเรียนบานโกนใจมากองมากองบรรดาครูต่างอ่อนน้องเมียนครูคลาบานลึกหลังจิตรุสใดจะหาทาศาสตะวิทย์ศาสตะวิทย์หรือศาสตะตัดเถะโยมใส่ตัวจิตศาสตะตัดเถะศาสตะตัดเถะนั่นคือจิตกำหนดได้ปัญญาแต่เลือกใส่มุ้ยทำเมียนทำนาเตียงตรวจอัดปลายปลุกลูกตะหอกำหนดได้ทาครูนไอ้นั่งเบนจิสัตย์ไอ้ตอนใต้วิมีนเสยได้ในขนมครูนได้จิตัวบอกครูนไออีกบ้าเราจองเจอนั่งอัดประกันไอ้เบนอันนี้เบนเยอะไงเบนเราบอกปัดไอ้ยัยเรียบจังตอนใต้มีนเสยได้จิตจุ่มในปีนั่งได้นั่งเติบหาตะการปัดหายนั่งไอ้เวียเจตเติร์ตำนาเวียมันจบมันหายไตรสิงจอในขนมสมัยบนแปรตระดังนั่งมีนครูมันเนี่ยกฏบานประโยชน์เกี่ยประโยชน์ไอ้นะถ้าปุ่ยยืมจีบดยืมปิดประกอบคือบัลลังแต่หากแต่ยืมปิดประกอบคือบัลลังเนี่ยแบ่งสบกายยืมไงหายไปได้ยืมงอบเจอบัลลังบ่อยืมนึกไปเจอคือบ่มอลมันดูทั้งอ้อยลมวอลจะตกได้จะมวยนั่งบัลลังนั่นตอนนี้มันจับใบเปตจะมวยเรียงกายนั่นอาจจะบอลอภิเษกยังนาจะนาก็ได้สำคัญยังเกิดครูต่อบัลลังนั่งเตอร์ครูนั่งยืมเพย์ครูยูโบเวียเป็นนายยืมจอบนั่งเตอร์จะตีร้อยแต่เดียงนั่งคำเทศนาเป็นเรียนสาวแบบก็สังไงจังได้หาแต่เยอะคือวิญญาณวิญญาณนั่งเจนปีกำลังมาจังอันเมียนอันยังเมียนแต่วิญญาณตอนนั้นก็โพดเปรย์เพย์โปรยบุวิญญาณหลายวิญญาณนั่งจอกกล่าวหลายวิญญาณนั่งอัดดานหลังเลยจังคือจะการประการมอมแต่กรันต์โดเถอะโดวิอันเจอวิญญาณเถอะก็ได้สำคัญดาวเลือวิญญาณเว้นแต่เมียนอันยังยังจะดังให้เตียงตัวนั่งเตอร์โดสบโดไอ้ดึกกระโดงดึกจองดึกกระดามโดยรอไงนะโยมในหาทัศน์สัตตะตัดเทคือจีกับนัดคือจีกายโยลเคิร์นทำเมียนใส่มุ้ยได้เมียนสับเพียบทัดเทให้เมียนก็ได้สำคัญวิอาเตียงตรวจจังหางจังเตียงจังหางจังเตียงอัดเมียนสำนักดามตรงปัจจัยนามุ้ยเพื่อเวียใบบะปลายโปรเลยเวียตันจังเวียตันจังเวียตันจังพอต่อมาไอ้ก็ได้สำคัญแต่เลือเวียหรือโวลแต่จะมุ้ยต้องเวียรอบแต่จะมุ้ยเวียอันนั้นคือสัตตะเวียหรือสัตตะตัดเทคศาสตะเวียศาสตะตัดเทนกิการบนปุตตะศาสนาของปุตตองยังตอนตราพวกไงในมอบัดอันนั้นก็ชะลอมาดอลขมายังไงขมายยังกรุปรุมมันขมายยังไปเด็กกรุปรุมมันบนปุตตะศาสนาโจลบัดดอลขนองอารอมรบบอปูรถขมายปีโบราณได้ชื่อเจ้าได้กรุปทะลุปรุมมันศาสนาโอเคมันเอาแต่ได้สำคัญอย่างผู้ไปจะบอนเพียบไปตีการจะเกิดกู้อนาคตเพียบปัจจุบันนักเรียนไม่กระได้เสือระบบมาเนี่ยเฮียโปรยตลาดสะอาดใส่ได้หาแต่ตัวบอกกฎปฏิบัติต้องได้เติมเตียนต้องกฎระบบแล้วน้องอันนี้คือชี้จุดบัตรพลานบุ๋ยได้บัตรพลานยังบัตรยมอุตหอประสันบักขมายยังสองไงเนอร์แต่จังขนมอร้อนมารูนเดอร์นึงเอาไอ้กระได้สำคัญแต่เลือกจงใส่มุ้ยชี้จงใส่มุ้ย
ý các bạn đã chọn chưa nó bàn phục than đi sầm khăn chuyện đi ao tầm lại từ lớn đi hai đi của bọn cháu đôi chân này là thân bạc mai dương nơi miền là ròm chắc ạ bởi dương hai quận mà cực cô bà cho bọn nó phép đi đường rừng cung đi đường ấy chặt chạy cùng mà nhảy điệp mạch rồi khó ra tới mấy gọi rồi cực cực thán ý cứ chia ca nơi nhà bàn nhà sở bộ mà phên mà ca này à vậy để quận ai tầm lại phát cứ xây để trời từ từ này miền xây để trời từ tiên anh ơi mình tầm nào anh mình nơi tầm năng này nè bà chạy bó đi mạch của mạch tầng thì thằng quý xoay lần ai trong sự chật trọng bật cho mọi người cao về sơ cao nó khác về rồi thế xoay ra nó mình cao mình lúc ấy lúc chỗ này về lúc chỗ này về cao thấy liền thấy nó khác về tôi chia giờ nay chúng ta từ ngược tôi nói rom chứ vì xóm cho mỗi nông quân đã xa để luôn vô từ tên trời từ đâu còn để vạp lá nhố mà tê và đà để vạp lá nổ rung mà lộ để vạp lá ăn thì xong đôi thẹn quận mà chưa bị khảo chứ và cho bọn phía mình không khăn về thì của dân trời cực cua sẽ để trời từ một ói tục ói và cho bọn nó phía là nà tha là mấy cô là mấy trời giọng ban phụ đất xa dân đất đại riêng tập ngay này mình dễ sạc cái dễ sạc chứ ở tại thả ban riêng thôi mà tính nó thì chỉ đến hai một cận rừng xung cung thật đấy ngay thì chúng ta chỉ niệm mùi thầm má có đoàn trong bộ sai bị sân này mày tới hai thả phần lưng nhưng nó phụ đất xa chứ ở bị phần lưng ấy này ủa phần lưng đi vì chỉ biết đại phụ mạnh dễ đám cái pra hai từ lưu xây từ tam cao dù khơi bọc kế thả bắt tỏ bị chọc mũi vì miền xây nó tự tiện tự chỉ rươi rươi hay nắng hay đại chỉ tu mà dương vật mà còn đại dương thật luôn vậy thật hay rồi như vậy vì làng cho vì làng vì thật lẽ cho vì làng lưu cái dương bà rõ biết này luôn rồi chẳng lưu biểu đi tham mưu châu thì châu cao làm chơi mũi mình là buông đàn chơi năng tí rồi chạy thành chậm chặt thạc luôn ấy thật cao cái tiền hành được chứ này là vô là vì cực thật tới chết tàu tới chết tàu à à trong cái này chưa đâu chưa đâu tên các bạn này nó mới có mấy ta về chẳng tới là việc tại chẳng đại và lớn vì chỉ phía xa hai từ lư xây mỗi đầy một nội dung khơi thả về biển chỉ tiền toàn hai cái tờ tiền và lần trình và lần trồ và lần trạch tờ nó có đặt này dưới gì vì và lần tên này chúng lại toàn này nhẹ đầy bàn đến hai chữ lòng cô đặt sát na dưới pra vị thảo bình yên thì vị thảo bình yên mà mặt đang hai từ lư ấy hai từ lư bầm này môi này tua tầng ở đây hai thời dương này để hai thời gian nó cứ chỉ hai ca hai room đòi sở rộng thì các bạn đã chọn chứ tăng khả năng tăng cái ở ao mùi nào thật tầm khăn chứ mùi nào đi vị tha vị nhiên cứ quan là hai từ lớp trông mùi này cương công tăng lại này đôi mà xin mà cương chứ và cùng đòi cương và mán vị tha vị nhiên quan hai từ lớp trông mùi này cương chạy năng thế có một men ban đây tham mùi nó chết dương này anh đi men dương phật ra sao còn riêng cho nghe ở miền Bắc riêng thà anh ấy mình anh cho anh ấy của mình anh cho anh ấy hai cái anh ấy anh ấy mình tầm khăn anh ấy mình tầm khăn để hai cái tầm khăn anh ấy mình bên chỉ của đất nào thì tại nè đây mình ban cất trong cái lấy nó ai vô cho lọ thà ô của đất nào của riêng chứ nhưng mà gặp pro ta riêng riêng trong thứ đây chẳng hỏi ban thì dương ao bài chạy bò nó phía mất tham mình cho bạch về thì pro đại thì dương cứ xây để từ từ tiết à tiết à từ tiết à trong bài chạy bò này luôn là liên này liên đạt rồng tụ về tân điển thì tây thì mình tầm khàn mà nó vô lực kết còn tái chị ao ao đây là vô ao ca kết trong pool ấy đã nơi bị khăn nông nâng lại nó đã trời thật tệ vụ dưới của bộ ăn bọn nông rùm này nông toàn đấy quay vào pool đất cho màu mấy bàn tay nhông rùm nếu luôn đất nông rùm này ca nó bọn chạy ra đây nhé à rõm rùm nơi cứ rùm nơi nó rùm này mình men ruột nó rõ bộ đất này nếu mà caro nơi không ở rom bệnh bệnh nhất là có chia chấm mật thì sắp sẽ trời mua cho mua lần là thị mày đây cả là thị phải chia ra tay này nhưng là thị phải chia ra tay và làm gì bị nào vùng này thế tham gia chỉ lô con tham gia đang dưới rừng công bạn nhưng là thị phải chia ra tay và đang gì bị nào ô tô bằng nhôm trong sáng là thị phải chia ra tay và đang bị vốn sang thì ấy thật mà luôn nó chơi hàng tháng và đang gì bị ca vô trời dần tiền sau rồi vô dần và còn thì chào chẳng này vào trong cái chào từ bàn tay tham trong tập đường mũi thẳng và chia tập tay và đau nổ bốn và đau trên phía rom dương phía rom chia tập tay thân đau trên phía rom chia tập tay thân từ cục giang chia tay bạn ai cũng chia tập tay bạn
Aram bây giờ ta phải cứ chỉ aram đấy miền khuôn ai chim chắc cả à, miền aram bằng ai cho lưu sấy thì tại cùng mang sát sanh ban bằng riêng ao dương nước miền aram bằng ai cho lưu bẹ đọc về bẹ hàng rồng một rồng một lên khơi giờ bằng ai cho lưu vì đại chuẩn bằng ai cho lưu mê bạc bằng ai cho lưu dụ động trầy bằng ai cho lưu hero bằng ai cho lưu idol bằng ai tên này đi bằng ai tên nó đọc về bây giờ đạp thoát do nó mở ra giờ rom đại phu mạnh bằng riêng bằng ai từ lưu thông mà cái thợ thông mà cái thợ anh gọi bạn thấy anh bạn ấy tiền nơi tan trong còn pearl sẵn đàn là về nhôm mẹ rom bảy nữa nhôm trăm ơi luôn ấy về nhôm từ châu rùm rương chết đấy ngay đồng bông để nhôm tập ra từ châu rùm mà rom bảy nhôm tập ra cơ đấy anh từ phân anh từ phải ai mua nana nó để ai từ rồi nana cái để anh châu rùm đó nè mẹ trời thằng anh thơ mẹ chứ này anh thấy châu ruộng khá nặng hại chứ này tân na tức là bông bần bạn bạn đang kliệp không bạn đang kliệp mấy đứa mẹ nhôm liền kịch mà nhôm liền nhôm tân đây nhôm quy stung luôn này anh ơi thấy châu ruộng mấy kliệp đẹp đã bằng cả ở bằng ảnh lựa kịp liền group rương group ra để hai tức bây giờ cả sắp thọ cả đến thọ của nhật này hãy đây bán dòng nào đây sai những đặt nam cho môi pro man bao nhiêu hả rồi mình miền từ sau đây bằng riêng ấy chơi đấy bàn tay cao luôn nơi chỉ môi ví dụ đặt từ chỗ chạy chơi đấy cô đã giặt sna chỗ có bật mấy bàn tay dương dấu rồi mạnh thiệt chỉ rồi mạnh mà còn to đòi cô đã sna trong ai bàn chỉ sọc dương với chia thập tay cao của bạn này không đại ô bà xã động bố nó cứ ở rong khmai mình chọn khai chia với chia tay thì mình bị ở bị xã thì mình chỗ chất chia mà chắc ca lưu hôn ai của bạn và ca trên kia gần đang nhung từ sau đây chia tay ở bạn tê copy bị kê màu rú là nhớ mọi chụp hơi nào không biết này và tê kê đi tiền loạn sạp sạp nó mình từng quỳ rêu ra thay mấy bạn cho mà đông phải mẹ phải na chơi vì là thị địa phải cũng sao tê để copy được bị kê màu sạch sạch miễn sạp rú là bốn đập non và tê cô ca này vô bài nó miễn bạc ca luôn ai nào cho lo cái đó cái nào phải dương hôm nay nó cho lo cái đi mà từ bạc ca đi xa thay mấy đây nó đập dây thì bạc ca dù vậy ở bị bạn tại đây đâu đặc sản tham ấy thì ăn trong trong từ một đặc nuông là việc đặc nuông ra cho na sập quan cho mày chập bạc mày ở bị bạn thì đại bị bạn trên kia xây tới chịu vật sản đại bị bạn trên kia cứ mày đẹp đẹp này đại tại lẽ cho nó rồi bằng ai từ lưu xây mũi hết chập đau hả đau trên bị ánh còn ro sang ba lần thoát đây là tham ai có bông thành dây tin tin từ đầu bờ thiên là bao thán lụa và lưng đau pena thiệt bóng đáy bị vô bị thập lần dùng tập nhầm không cho lọt nữa cuộc đời này với ba vị thập bình nhiên từ hai từ lớp lời chật hai chật nó biến trạng bài trạng giang còn tái xong hai mũi trùng thay bình nhiên chật mà nô thiệt mà nô bình nhiên là thiệt trùng thiệt niêm mà thoại chẳng mà đong hàng chơi mà đong hàng cho vị thập bình nhiên cứ hai từ lớp lời chật chật đại thừa ca hai khơi như lúc đằng lư bị say hai ta khu bình nhiên thầy để thừa ca tam thực chiết đằng lư vì ấy hai ta sao ta bình nhiên thôi u sao sao vì sao lấy hai sao này sao tạ đó là sao tạ nó cứ sờ lên như ấy để thầm đập lư sờ lên bị sao sao nữa đối so ngay khi bà cao à vụt mùi à vụt tầm lực bảo kê nữa thì bành ta sờ lên như ở miền cọp ấy chè trên tơ miền sờ lên như thì cho vì mục nó bạc cạch tôm mà cả ta vụt sô nà cứ sợ lấy chẳng đó về chất vì nhiên mình ta đại lắm để pra pra tam riêng cài đăng cả đau để chạy ai vì chai ban gì xây xây đó hai cài vì nhiên tam đát hai thá chi và hai vì nhiên tới à bị thoáng tiền gì chẳng được được có buồn bệ chẳng hạn đi hai ấy giờ đi hai ấy thử cài chẳng hai mệnh hai mệnh à bị thoáng đôi chân một chiếc bệ mỗi chẳng bệ đại bị thoáng dây bường riêng cái gì dây đi một chiếc bệ chẳng thực cả bệnh đi, pro thực cảm bệnh đi, tam lợi bệnh đi hai thật sấy hai thật sấy. Bởi tha chất bình nhiên đang mình prà prà thuyền hàng cài thế, prà thật thuyền hàng khnóng hai tham mình nuôi bình nhiên thế. Rup sạch đến nơi khnóng cà ma và chợ phum đang rupa và chợ phum nó biến ăn đang đuổi kia, lại khăn đuổi kia. Cô có bay sky chima có biến ăn đây. Đã khu bình nhiên, sau từ bình nhiên, kia là bình nhiên, chi ba bình nhiên, cài bình nhiên, mình nuôi bình nhiên. Smart nè nhôm à tham gia vận dụng bị tha vận lưng ở nhôm sẽ đập nè
Phần lớn cứ chỉ bị đại bằng cả láng. Thầm rạp hạ đại ca dù cho lòng. Dù cho lòng thầm ách dù cho lòng thà. À, nước nông phía lời đi. Đại sạch lô và càn tu khuôn ai thà dì xây nâng. Và tạm bật tớ à nâng bằng chóm đi. Kì dù khơi nhà vườn biên xây đại tranh bị tấn năng. Miền chụp này xây mũi đại tranh bị tấn năng ạ. Hai nâng chạy tớ tiết tớ tiết. Hai nâng hạ thà phần lưng, hạ thà ạ ta, hạ thà ăn tạc cạ, hạ thà chi vị cạ. Hạ thà xà rây rạ. Thì xa cái hàng chẳng. Xà rây rạ chi vẹ ăn tạc cạ. Hạ thà phía vẹ. Sát tạ. Phần lưng. Hạ thà mạnh. Không phụ đặc thân chứ ọt bằng riêng chẳng này nhung. Ọt bàn bằng riêng thà chẳng này đi mũi chẳng khăn chiên chẳng này đi. Hai chẳng này đi mềm chiếm ấy thế bàn tay chẳng này đi bàn chị ấy ọt chẳng này. Ất bằng tiền chẳng này anh đi men dương anh đâu men dương anh đi men dương anh đi ẩn dương men về này anh đi ở sông khăn anh đâu ở sông khăn anh đi ở đây sông khăn ất men này này chụp rung mạnh đây phải chặt phải chiêng nâng bộ đất nam phật đây nhóm anh nhảy bằng được được không biết sao bằng riêng công trái quạt chẳng vừa miền tua giang là lương lương bị quạt thôi không biết sao bộ riêng rung mạnh phải bảo quật thì dây thả với ọt miền ái nhé rộm ọt anh để hai thả dưới cư bình nhiên để hai thả bình nhiên cư xây gọt hàng để hai thả bình nhiên cư nó có lăng trên bên đó có lại cái đây xong khăn thả lời nó hơi cực cực cua đúng không lại chẳng đang cho nó rụ mặt nào có chẳng này đặt bình nhiên cho nó rụ bình nhiên lăng than xô bình nhiên cho nó rụ thì em vạch cho hai đấy có lại cái đây xong khăn thả lời bình nhiên nó hay gọt bàn sâu thả năng việt vì ọt chạy ngọt bây tế để hai thả ngọt bạch cát bởi vì ọt bạch thả lời phong vì chỉ cầm lăng chẳng vì chẳng đâu hộ chẳng hộ tơ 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 cháu là bỏ mùi tơ là bỏ mùi cháu là bỏ mùi tơ là bỏ mùi được đám được cho người sọ chẳng à nó ngoài xa xa tạ thật thể à nó ngoài từ đây prum mạnh đại miên tăng bị bỏ ra riêng ơi là từ ba động lực đây còn xa tiếp cái quả tháp bảy phải hiện chẳng nhôm ở thiên bọt bọt thamá thamá trong thơ ca vị phi ở nhôm sẽ đáp vị tha và lưng đại dương lũa này để tha lũ và lưng đo na tiết đó này và lưng nơi non tin đấy tham cầm đại dấu này chất cầm đất bao dương này cả bán đó chất cầm đất mà đây bao dương này non tin nó hai thập lần sôm hai chẳng hỏi xua tha lũ đo na tiết lũ ấy kia đo na tiết để na bán sụp lũ nhưng sáng nay cũng đang thay nhung lũ và lưng ấy kìa thằng dương thằng kia nó thịt hai chẳng gồm men thật mà nó phát bị tân đăng này tại phụ dương thầy chẳng và tận tràng nhưng mà ca lộ phần lưng thì môi cứ ca đây mà nè nơi cái này bọc luôn đằng đây thà viêm trời đây đằng đây thà vì vừa tới vì bấm fly và tên fly thành công viêm mà lo đây còn tại nơi từ vừa hệ đấy pro vì ở nè thầm lọp chất thầm lọp chất ở cọ à lợi nhuận kết hai paul mới và dương cho ngõ rúa nè ta riêng cai bảo dương tầm rơi ca bán nạn ở bầy rùa bàn rơi chân nằm nhưng nó mà thằng ngay nhưng si bay màn chán nhưng gần hai phần nữa riêng cai bảo dương cũng hiến nẹ miên nẹ có si bay màn chán à, thả pi chán đó nẹ phù thông thả bay chán nẹ sâu không si chán mà ngay si bay đong thả chẳng chẳng thả vẫn si tập pi đong không bay đong si ai vô khlay si tập pi đong này và được hay năng thằng ngay về dùng ai si thì ai vô khlay nẹ bộ bay về dùng chứ ai vô khlay chả bị mong bay thôi những cái ao bồ hồ hồ bị tịt tụi bạn này, thì bị bực bị thằng này, chẳng bàn gì ở bộ ong dưỡng và nhặt ở vị khẩu mình chăn về dụng có ba quả lỏng thiệp đấy, hay là dùng về không? Của hai về dụng gồm lò mà, nhôm, bà cất trầm riêng cai nhưng cất hạt thọ mà, bà cất trầm riêng cai bao dưỡng bị thơ ca say bao man, hôm nay dưỡng chấm đun đập vào môi liền nẹt vào phay liền nẹt to tới phay trầm liền nẹt to tới nè. Nóng mà nẹ nè mình tha chi mình trầy để dụ rộm trầy mình tha anh chứ xây cái đời có ai như đó là nó mà nẹ nó bực kích trầm ta riêng cái nó độ chặt đấy nhé có riêng cái những tiêm tiết xây của mình tức bì lít bái bày cha là chẳng cho mà thay ra ca ta bằng này ai rủ bán này tập ra ca áo tập lời biến đăng ủ thò riêng cái bao giờ ra cái tiền họ mà đá dừng ra ca quỳ chứa rùa ra ca cái ai liệt miền chàng bật bằng bà bà này cháu tế vì trời cho trời phía liêu vì bục hoài lượn nhưng mà bởi dương kết trong thầm rơi ca riêng khác cháu này mình cô nay dương luôn nơi chung đi thưa bà bà này khác đi và có bà xong thì sọc đo cái này chuyện điện cho ngọt đo cái này tâm phải riêng cái bao bụi dương thì mùi phán đầy dương nó ọt
ắt miên ấy trở lòng bạc thì thôn thiên khmai phô cơ trọp khmai tùm hôm đáy đầy khmai sâm bạc bọc khmai tăng khnong tăng cao tăng lưu tăng cao bà vô ở tăng oa nóng mòn châm riêng cài bọc khmai cũng dây chất nữa. Châm ta riêng cài thả bộ riêng cài bọc khmai ắt trở miên rương ắt miên nào mùi trở chịu chạp bà hãy đây bà riêng cài bà dương trở ca thả bà năng hãy đây bà răng này nhỏ phlan tận phlan đầy phlan prey lụi lụi rọt thợ bạc đã cro vô mày đang quan rùa xa bảo kê để ở nhà bảo prà kê chứ tuộc phải xây mền nhưng cùi tới ngon anh phải xây mền anh xin rụng mền anh xua anh lùi vào phần đằng đấy anh rụng cả mền anh thợ bạc kê chẳng đâu anh xin rụng mền nhưng mà tạm vỡ đất kia cũng chỉ là chặt bọc kia đấy nhung để mà thợ lợp dây nhung sẽ đáp tha mà nô đây mà chỉ là thợ lợp chặt đó đôi nhiên tham rụi hao chẳng à môn nhiên tham nhưng nhiên tham không liền đấy bởi dương từ đây tha cho môi mà nô na đem toàn nhiên tham nè nó ngại chân này hả để xa bị bồi dương nè nó ngại chân này ai chân này chặt bọc luôn rộm toàn nhiên không có đập bên mình nhiên tham rồi anh cần người đập bên mình nhiên tham bị thơ mạch vì thơ mạch các bạn nào thì bấm ra xa chết tham bên nó đập bên giống dương từ đây bắt đầu mình khẳng mình mày nè nó mình sẽ đáp với cái pro nó bị mình chín hàng không nó bực cực tới mình mày mình chọn chín hàng tại vì ai chín hàng ta lọp lô phía ta lọp trong ban phải giỏi kì vì ở trên này nhôm đang thương vệ trên này cùi tại đây đâu nó là thơ vì thấy cho mấy ông phụ nó bị trên này nó bộ phụ này lọp thơ ba cái nó bị trên này trong cái lấy nó bị ở rương không dọc dưới nó vẫn đang chui mà vì ở trên này luôn vậy ta mà riêng cai vào đây và buồn về cru xa về ta bay buồn ta cầu nó bị mình từ bạn đó vào đồng thì ở đây ta mà trùng tới virus cai vào đây còn ở trong này nè group cầu ngày bình tập bình đây giờ bảo kê bình tập bình đấy nè tôi bây giờ từ na bây giờ từ xí đó nhung làn lôi kia sợ bái nhung xem xin rõ hả nhớ tốt chào này nhưng cận mừng để tham luận dây lê nhung sẽ đáp không thử tiệt động phải khăn non rồi đây mà đong mang khăn non đây mà đong ta mặc khăn non đây là đây chúng ta cũng khăn non ở đây tiệt đây từ nà mẹ đây lừa từ bầu là đây lừa tê rồi tiệt phát na đại tìm phát đây lừa tê rồi chưa nhung biết tiệt mang chọn này nhung cá lừa cây mấy cái đại tay nhung ở đây lừa biết thì phát định được phụ đấy anh số đây từ ngoài đây anh đi bên kia thì ở đây từ mặt non ở đây bên từ tôi về đây bên từ tôi miền lọt tệ lan có dòng này nhung miền lan phân nào rồi còn rồi lùi rồi cả tình lan man cưa rồi còn hai cái nhung chi lên là bầu lan này ở đây chi lên cái ấy là cái lan thay vòn liền ở đây cái con bay chỉ con bay đây mà tôi không đi phân nào đấy thả không đi thế mặt non nó nó của hai bạn giống nhưng mà ai chơi lớn không bán thay riêng cai vitra ca là bạn ăn cho lọ lớn với ca đấy riêng cai vitra ca là bạn đóng cho một khăn nhiều một phần đang ngay từ thử mày anh nhung miên phần nào đấy là về nhung dị bái bẩm này thằng anh miên nhưng anh xì xòm thiệt chỉ nặng miên xì mà đo vòn liền bóng diện cá đấy của hai đấy của riêng cai nó về tam chứ cái này riêng cái lúc chị bạn bảo về là xì lớn với ngọt giang anh miên phần nào đây anh cho lọ bài bàn tập bị chán cho lọ bày chán và cạnh ngọt thành dụng anh miền Pan Na đây anh bị ai mà đong ban mà rơi play đấy để mà rơi play chạp cho play bà này để mà đong mà play này anh chưa đâu mà đong ban cục từ bầu là có thể chưa đâu ta mà chạp mà bằng nó bao riêng à tham ăn dễ nó ngang dễ nhung cất dễ nhung cất lên lên mười thà mà dương công dễ play chất chất những độ chất ỏi rồi thà độ chất bàn nữa độ khoa khoa trên ỏi tục tạc cái của màu cái bọc mai hay dùng một bông cho môn thuần thiên mới chẳng bay tới đâu chưa chạp ở thế nhỉ? Ở trong bạch trời nana chưa chạp ấy. Tức đây dương một phần năng miên chứng yên mà. Có mọi dương một phần chưa chân chân ấy. Dì dương dương một phần năng tức đây dương phần năng trọt thôn dương phần năng hộ sẽ tất cả dương phần năng dương thời lương năng tự à bị bọt dương năng tự mê là nam mùi trời ru nơi chứng yên thì ngon là hoa hai thế nhỉ? Mê là nam mùi trời dịp kê vòn co chẳng thì cho không hôn được lưu ấy không hôn được lưu tha để lời chất này anh ấy tệ đại thừa vì mình smart à khang khăn ông ai để thừa dương ru nơi có hoa cái lấy mà lược pin nhẹ đại miền bàn rồi hỏi bởi quả rau xì sợi chất đất ở đấy thì giờ ăn cháy còn ở bên đây rau xì tôi chưa đặt số quạt bàn là bò thằng nó đại quạt không bẩm mồ lấy quạt lên mà đông thằng hoàn thứ tiền mang nó đây là một nó này miền lan man cứ cùng cùi cho mà cái này lôi vòi lên đại dâu tục tới nó tục chào ta anh có mình xí kê của bàn xì đấy đôi màu à đẹp tập diêm tập ra chẳng nếu đang màu tập diêm tập ra thì mình lại khăn đang mày không vì mình sẽ trăm được diễm này à rẻ tất này luôn anh cho si cho phật lại bàn tại bàn trăm được diễm hoa diễm diễm mấy diễm mà nói kia cho phật họ
nhôm mà tôi sắm bát đây vô tôi phải mua tới nó miên được không bằng chi cả hai nơi tôi không có bát đấy lôi anh phần này kia anh phần này đây thì anh phần này xua xi mà đâu đấy hát hát bạn sĩ đi vật này đây tôi đi không ai ngoài bằng khâu lăng cơ tôi là bạn phần này từ thưa thế là trọc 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 đảm bảo đây thì đây là khơi đây là bạn phần này và anh phần này và anh phần này trận đang vào màn tính tôi của sọ tôi với định độ bát này người láng màu thì là màu nó có ba thì là lôi anh phần này trọc anh phần này đây anh phần này nó bật sọ trở đất on giấy thế này tôi trở đất tiệt ai số ban si ban trái đã ở thì nhôm giấy tờ giấy máu dương cho ta hãy đây ban trên là nó mình sẽ hạ thằng lấy thằng nó đang thay phim trời chẳng đại đang thay hôn nơi người thứ ba luôn ai đấy thứ ba tăng kê phòng chứng yên chứng o bạn đâu tụi ngọc biết có thơ chẳng đấy thà khăn đi về mình sẽ hạ đây vì khăn non nua vì nhiên bắt ta hao trong sinh không chính là đây được mình nhiên tham đôi hao chứ mà nè mình toàn nhiên tham mẹ nhiên tham chắc không nhé à mình toàn nhiên ta để dương dạy bạn nhau được biện chẳng chắc là để dương dạy khi vô dạy bạn mà bị nhôm toàn nhiên ta đọc về nhiên rồi hai việc nên ta lọt nhầm ta lọt chân về nhiên rồi hai của bạn à vì run dưỡng vì prai dưỡng máu á mềm dưỡng cục cơ đông với hư cục cơ đông dưỡng máu dưỡng nhưng bắt xem cái gì à đằng hao gặp tục thà thì ca lụ bình nhiên mùi lụ chật bình nhiên bọc luôn nó ao tùm lọt chật ở cọ rồi ngày nào bàn giàu huynh ngày nào bàn chụp lụ này mà chỉ vẫn ngày nào chụp lụ nó rồi nơi một trăm trai đi kê tới thì miền si miền ấy chẳng á dương rùn nơi số nó bồ loạn dương khơi kia nhầm rộng kia dương tới kia phong anh phong rùn nơi thăm ở đây dương tới mà chậm bạch thì rùn nơi thì làn tới nào sẽ bật cái trọi cho và co rương và co ra một ngày bồ loạn to ba ấy nó bật kia mà cái to ba lẹ một lẹ một prà là bạch prà co lại không trong thế ấy vã nào chứ mà em sưu lên đấy không miền lùi chạy rùn nơi trầm trời đúng không xong là mình sưu rồi có rồi chia rùn nơi lẹ buôn băng kịch bị loạn phong kịch bị po loạn phong kịch bị ăn trạng chiết phong kịch bị kê kịch bị anh ngày nghiên đào thế lạnh cục đào ta nam mà đong biệt play game stay bên nhân thì lan ra là chọn mai ấy chẳng chỉ đá vẫn mà mua to và lom nghiên prà chom thì hay không thì ấy biết thế nào không trên chỗ này nó chẳng có vậy bữa đào xuống đào cho bà kia ra thiên ăn cái lại cục đồng ẩn cái khó vậy không hay mà chỉ bật thì mà chỉ va rồi nhưng mà bên tân đi đối chọn trúng chứ à thạc nia của mình chọn dòng đây tại vì mình sinh ra lo chất lụ với nhiên ba ta hao nhưng với nhiên cái tinh ba đây nên đành dây cho bán thì bán là mua nhiều cả đang toàn lũ à, lụ rồi hai là bán tình ăn bán điều với nhỉ à, đằng hai để thằng ca bán trụ lụ với nhiên cặp rồi thì dừng lụ với nhiên cho hai này nhau bán gì cả tục nữa này nó sọc mãi nó tận nan lụ bình nhiên là đang mối cả tụng mẹ xây tiền nên tao mới đẹp đi đẹp của thứ ba kia bên trong vị đây nó dương cùi tại chúng họ vì không thứ ba kia trong đấy thật như của mình sinh nhà nông đai này thì chọc clay bạn thôi mình còn chọc clay đấy cái clay chọc phải trong cái bọt pan đây của bọt pan đây trong cái bọt rót của cái bọt rót trong cái bọt pô rót của cái bọt pô rót trong thời kỳ dùng của thời kỳ dùng tôi hai đây bạn anh chụp thì chọc clay anh nhẹ miền nạn đăng anh chọn chụp đấy thay trong cho thì chọc clay dân nhôm group này tục tham toàn chọn clay cho toàn chọn clay ngồi chọn clay còn mày lành chết này ha thật đầy lô tờ lôi cả bọn xã thằng này chôm tí cho chọn clay bạn lên chứ hả không dân bàn than đấy cái ai ảo bro mà đồ nhiên tham bán được về để mấy đừng toàn chủ tham là về mấy đừng bằng tham đang ảo bro mà chị là dây kia bán dây bao bình toàn nhiên tham dân tha bây giờ đây nó lùng chả riêng chạy đằng chạy đằng từ nãy chưa lượng máu từ nãy rộng dương từ nãy được được tròn được cái đàm tàu mà chạy này ai là măng mà là ngay lang tiện là ngay lang tiện biển có thể là ông là nó nào sông từ nãy vào vì cái dòng phong nó có mặt kia đó sông từ nãy thay máu từ nãy đang ở cục bây giờ thấy từ nãy chẳng không rộng dương từ nãy chỉ đến tay càng nhẹ tay càng cái này ngủ đang vô tao cái này ngủ bọn tôi từ đó với các bạn mà ai chạm bị đỏ ban đêm ai chạm cái này cái này nó bị đỏ nữa nhôm từ thà từ lược xây mua đêm mệt bị đỏ phải đăng bàn tham mấy thì lại nữa bị đỏ quá đêm ai chạm cái này nó bán này thì bị chao và càng nghe chẳng bệnh nhưng khởi càng nghe chẳng bệnh thằng sao được này là về thì chuột clay trong cái này nó bị chuột là nông đằng đây nó thật bị khổ đằng đai là thơ tư vị đại cả hai đằng đai là thơ tư vị lì chiệt
đăng đại thật phơi tơi luôn đời chỉ yên đừng ngon đọc nè đăng đại thật phơi dân tơi thật trời hàng cài bàn tay phần nhìn mình prom trên bình trong tơi thật chơi nhận cài bị chọc lê cho bị môn cam toàn chọc lê mấy cái chọc chọc lê thằng bảo bị ăn bị giặt dân bàn thân anh em mui từ nơi nông tầm này bọn sai mình chọc lê tục thay đôi hà bỏ rồi chẳng prom biết này nhiều mưa có xong kỳ thoải dương bị đào cái bờ mà trai tụi bây thằng miền chúng tha như thế cái đấy đừng đại chôn nạt đó. Mà ha xa mạnh hụt tạt mà ha xa mạnh ôm sung mà ha xa mạnh kêu chôm mà ha xa mạnh em chiêu mà ha xa mạnh đợi về phụ lộ một chỗ play trong cái này nó lúc ai thôi đừng sọc được bạn lúc ai chơi mà thơ gì mà thơ cho chúng phụ lộ nào để mình trầm trời bạn lúc ai dây so mà muốn để sọc bạn à lấy dây so mà muốn để sọc bạn này tiền gì ạ cá thì nhưng mà than nhẹ dây nhẹ đây miền tầm này bon xạ xây nhẹ đây cả tệ cả trả nó tụt thắt đôi tầm nang mũi đấy rồi miền đây đại thế để ai dây so khai bạn nhà là khe là khạ rọt à ri kiếm cho đây mơ nào mà ai dây so khai bạn đúng là trong dây của bác này cũng phải cái giờ cho tụt đại tụt thắt đôi đôi chuột chứ lâu ấy lâu tôi thải thả trong dây dây tự viện đơn không được chịu cái gì ai để chỗ đây tầm này bon xạ cho lấy của bạn này dây phô rọt cả đấy à ta đong tục à ta đang tục tha lụ nhiên mùi nhung hỏi hỏi bây giờ mình prom vô bình nhiên nhưng mà với nhau nhưng ta lụ giống thế sọc giữa tôi mũi của bạn mình thêm sọc giữa tôi ở miệng đây sọc lưng này đó ra na mà anh tinh bình nhiên luôn anh để lụ bán mạch đồ vô bình bán đồ vô bình nhiên với anh lụ hỏi anh lụ ra đây sọc đồ vô bình thì ngày nó sọc đồ bình và thả đồ bán đấy sọc dương tôi mũi nâng cái chè mũi nè bờ bờ dây nó cuộn ra cái chè tục thả ní khi ní chưa cần chè mũi đội cha hem chiu lục lọp dây ông pi phía chi cần chết luôn dây tham mạch rồi như cả màu tầng pro tầng sợi nữa vì chi cần chết đây chi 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 thị bỏ nạn sắp cả hỏi và chiu chi chẳng ai luôn nữa mọi cái chi cần chết cho được tới lục bắt đầu mình sẽ cài nạn sống tôi thay bậc cao mỗi cục như cần chết tâm hà thái cần chết chỉ riêng cần chết chi thị bỏ nạn trăng tờ song mình cài mỗi tờ ngọc song tờ bọ tờ kia mình rơi tờ nam ruồi của bạn chỉ cần chết thôi nắng ấy mọi cần chết nạn tây rồi nó mới chết sau cái chết thế này rồi những cái chết phần hai rồi nó rơi khuất ở Israel lời cài đó riết nó chết kê tiệt từ bệnh lại à nó chỉ cần lúc một lần mùi nhung hai lúc một lần lại nó bắt bắt đầu bờ rơi với Nhật Bản các cái nhưng bạn thay rơi mình là sạc ca chết rơi ngọn đòn có tệ nên gì đâu xung khăn phật và cái viên con côn không ai thấy rộng dựa thêm này trọc tên nào của kia và đòi con trai của cái rụi thoát vì tên nặng này tụi bây giờ kia luôn nó sợ bài rồi nhỉ luôn nó sợ bài đợi đào lên đợi lùi đợi cạn đợi xây xa tầng này còn tái của kia nơi biên này sẽ cả nhỉ khi mình phơi đường nào mới đem plan chuyện kia thế đường nào đem trầm trời thế cái ai vô chuyện nặng bàn còn bây giờ group kia mình sẽ nhận nặng bàn thế tăng có sợ tăng có hóa tăng bù tăng sập tới ở thời trang trong đang hay trong dương từ một thế nhôm tỷ pì chặt tổ thai chỉ can lũ của nhiên này nè à tham làm dây từ bầu đáy nữa cứ à rom đại runner bằng ai ghê nhôm chặt với nhiên á ngày nào bạn vô mà ngày nào bạn vô với nhôm lũ kia hột chẳng mình tha và đau phơi cái đòi vập lăng được khơi kia cho chặt được chưa đâu thế thì mình chưa chặt chưa đâu kia chẳng để hai tôi đánh để hai tôi bay điện thoại lô tầm biên cái đập cho mỏ tại ở kia đang là nghi này thế thế bạn chẳng là bây giờ châu rum chết cái dòng này vì ta là ta cục ta đường gặp lại nó cúi đầu mơ cái chạm mơ cái bậc kia tới bốc anh tới bậc kia tới anh đấy group thật rương này nhung group thật rương hay xua thấy bằng mình miền khuôn ai chỉ cô đồng tới là bên miền khuôn ai nhỉ anh tới một đường mình tới một bên đây lợi anh rồi nó thấy bạn chạm bay to từ miền cái áo vẫn lưng nhung to từ kia với châu thamói mà đa từ một mà nẹm nẹm bỏ cái đa cả đấy thế bạn chồng phải nhung cho chết luôn chồng mình là về nhung mình tầm loạt lại chặt bằng ai kia chẳng thì chỉ đơn luôn nó là sai lơ muộn sọc này tộc tộc bọc luôn ấy cứ nó lơ cái à thì ai sọc sọc thôi à bởi kìm ai sọc thì anh cho thấy ai cứ dùng thôi đây thật luôn ai cho nó nơi tập tốt bên đấy miền bàn nam mà thơ ấy đi tại bởi nó kia sợ bài chứ ai thì ba nhạc này đâu ở miền khó thật khó trời mấy năm mưa tập kìm mình tập xa mình sợ bài cho môi tới ai sẽ lép chẳng tự bởi kì hồ cái chiều tới anh cứ ru lang bình mà
thầy thầy bèm ru luôn anh thầy anh trong bài cái bài bẹp anh trong sáu sợi bẹp anh cho bạn miền tiền ngày nào bạn vô và lân nhung mình liên thoa còn chẳng châu ru rương chết còn chẳng rốt thực hàng ấy có tình trạng này và đặt vạp lá nó cứ biên kia chuẩn đi tìm mùi luôn anh chuẩn đi pì ta bị cào nhưng mà thay mai chứ mà miệng đặt luôn anh nè và đang quạt tham vậy sao buổi sáng đấy tôi cái đặt anh nó ảnh màu như mua hai chữ group romance như vậy đó miền này thì tiệm nó bị bộc lộ luôn rồi rồi năm rồi đó về bắt đầu ở nông trên ai mơ luôn này luôn này về như vậy được cồn chơi về từ lọ luôn này cào đam chơi chứ thật đọc cào đam chơi thống đó về cái bên này đọc tam việt tam sai đọc luôn việt đọc cả năng man năm bạn cài bản thôi nhung sọc của chia tập tay của rốt mũi đầy luôn này nó sọc chia tập tay ai luôn nó nó rong chẳng xây lại ok xây lại ok chẳng anh đang chết chặt tôi thay cái can lộ một lần mũi tiền nhưng ta vì can lộ và lưng lộ luôn mẹ nó bây giờ luôn nó bằng ai ta lơ kê trong chỗ một cái đặc dư từ không phải thế tại dân ai cái đặc này hay không ta tụng ở đông thần thằng vô ở cái đặc bằng đặc đa mà ai mà đặc mặt nạ các cái luôn ai phơ luôn ai vì để chạy luôn ai ai vẫn tụng luôn ai cả cả các cái luôn ai cái khai luôn ai lúc luôn ai sang luôn ai ai vẫn tụng luôn ai sắp tụng luôn ai cứ thừa cả vẫn tụng bao nhiêu rồi nên là lơ mọt kê à lơ kê à cách cá bao giờ group kia sọc tóc bao giờ cứ được cái ai bây giờ thoa mà đa thế cái này dân cho chất giao kệ đập mục chẳng giờ bị khai chỉ cần chạy đã nó mà ai chỉ thoa mà đa thế cái này chỉ cần chạy cái đây sọc với tất cả chạy của giới mềm chạy còn này đang chỉ cá lộ một lần mùi vậy đó nhưng số lượng ai mà cá mà chụp lộ một lần này nè đào trên bị ảnh mong group già còn tái của mình về đây thay dương luôn cục kia mà nẹ riêng riêng tập luôn mình xạ càng nghĩa mấy đấy đó từ xạ càng nghĩa chỉ vì thấy rằng bài cách cá tay là xạ càng nè còn tay bị bắt đầu trên bìa ron thay anh thì tôi có trao đồn anh nhận sang anh nhận lúc anh nhận liền anh nhận cài khay anh nhận sắp tục hồi này nó chạm bạch nghiền được nhẹ được tay trao cài đi sọc ngay nhóm khá rung nó đi xa kê để bởi kì ngõm rung bởi kì ngõm ngõ bạch này ngõm đài này tổng ngày tòa cái lực thực chất là đồ cả nhưng mà thám biên ăn phát thì lực thực chất đấy thế bền thì tháng một tháng sống lực thực chất kho năng lực thực chất mà chắc anh chết đấy năng lực thực chất bệnh bỏng tật luôn ai chúng ta lực thực chất luôn ai bỏng năng trời lực thả mạnh thực chất bao vi trời biến gồm biến và vi trời ngõ ngõ phải năng lực vậy chứ nên là dây kho trời cho ai prap này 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 tại vì đâu vậy đâu họ làm đâu ở là năng lực vậy chứ nhưng lúc này chơi luôn nó to cái lực thực chất luôn cả chứ tôi chỉ đi dạng không ai cô xa hơn được không nhưng mà bộ đoàn dường mình là cái lực chất lượng mà này ai nó tròn cạp về bọn xong xa là cả đây cả thân anh mà này anh hai rồi mà nhưng mà cũng rù mà ngày hôm nay dưới nước tàu cũng được chọn cho có cái lương bằng rù cả tại cái mục dụng đã tính rồi lên cao đấy anh nhóc hãy xong đấy cô rồi đại biên trở lại đi xài chẳng xong rồi nơi bàn có thể bị chia tay đấy bởi rồi nơi đây chạm bởi kia chứ rụp giang được lơ kê cái ai rích rích cái ai phone à vì xong bọt lên trong chiếc khmer nó nhưng sẽ đáp ý đáp đó chọn mà xong bộ tê và đá đã xa hạt sạch dưỡng à hạt sạch dưỡng được tê và đá nó ở bàn rung rương chơi mang cô sẽ mà bài từ mà sạch dưỡng nó cũng chưa đâu cầu mà lục bọn tê và đá họ chỗ vẹn thì phi dưỡng ấy không chưa đâu cầu để mà sạch đó chưa đâu to to này nhá à rom bẹp nó mà ai bán sọc chưa chạy mình bên thái dương runa của tê trai ọt sạch mẹ này trai ọt dù đào trai mẹ này nè tặng con trai chia chùm này mùi nó cả bằng cả sọc tê chữ nó ai cũng khăn phong còn là tham mình trai runa cao mà rom bằng ai chẳng thế mà nhôm đa tâm bằng ai kia giống như là bằng ai kia mà gì vậy ai thầm mà nãy bằng ai kia mình là cái gì thế mình là tia say tia sạc tam tia cái thế để bằng ai chả thế hiệp chiến chả thế hiện tại bằng ai ai tia sạc tia say ai bởi nhóm sập ngay nơi ta mình ai vẫn đánh mình ai vẫn đánh ở bằng ai kê nâng bàn thì mình luôn thế dừng chạy cái lộ hay nó là chỉ bộ phục này khá cro bọc mày chứ bộ phục đại thơ mai dừng cro mai từ một bán cửa này này bị nóng nữa vì dừng chạy đua nâng đồng phim thì chạy thì dây dây của ta bị đặt bộ bàn từ rồi tăng bị càng nghe tăng bị đi vô bài tăng bị ngó tăng bị thua tăng bị cấm đất cất khóc cất tay luôn anh cả tiền to kinh nhăng cho mong nhỉ này hạt trái rồi này hạt khó ơ chẳng đấy và đặt luôn anh cận trình thì tục phép đi chạy mình luôn anh thì luôn thật kê đi chạy ai xà thục dâm sọc sạt
nâng lụ một lần mùi thế à hai lần nâng vào giờ ông quên chứ nè nơi từ lụ dần thế không thơm bạn sẽ đọc như thế là dần ủa do một lần cho một vinh thể lụ đó là thì riêng rồi riêng ruộng nông tầm loại nông riêng ruộng nông tầm loại aram israel mà đồng mới ai chưa sợ bài nhưng mà ruộng nông phiệp chúng ta ai sợ bài bên thế nè sợ bài trên cao ruộng nông là xa kì vậy chẳng mấy mấy thay chứ ở tận thân đâu ở đó sai vì cháu đi ở đấy không chứ ca cả rục mất tập tiếp tập quan ở phiệp ở đây sẽ lái vì miền thông này là hạ ca đai cô hiệp chị đai cô ấy chẳng tận nẹ thân đâu rồi đấy vì miền thông là có tay này không phải chất bao giờ cứ miền ca tu trời rục đường rục đá là miền luôn ai kiểm tra nẹ để miền rom chẳng nẹ để miền ca vô chẳng tê tớp ai sang rồi cùng chị tập tại bàn nhẹ đây là nhầm đây là sao to tập kê thưa nhầm sao chứ mình ai sang thì cùng chia tập tay bán thế luôn to kê thưa hai đại sai còn sỏi bàn to tập kê thưa hai to tập kê vô anh to tập kê vừa điên anh nhầm mà nhầm cả rồi ai sang chia tay bán cứ nhẹ nâng chỉ nhẹ luôn đây bằng ai lừa kê ai bằng ai lừa kê group nhá thế thì chọn bàn thì kiểm tra cả lừa dọc tiền này đặc biệt là châu rùm đương vô bái của chúng ta sai từ lừa mẹ đập từ nam đó là nhộn đang xà thủ đó rồi nâng tụng loạn dân du du tới cái thì cần chia đã tao mặt ở trong lạc đồi thôi nếu chỉ can lộ một lần thì pì tình lộ một lần rồi vô bình an của vô bình đấy đặc biệt thị bay nhung tục tha chỉ can lộ một lần này cứ mình chơi khúc rồng luôn anh mình chơi bạc ca bọc mình chơi bạc ca cô ca mình chơi bạc ca vị thi khi nó ca riệp trong luôn anh lúc ta kê chặt ao à đang nhóm luôn thì kê chặt ao thì cả tổng vò kê thở công thơ bạn nhóm p và kê vừa thu thói mà a vừa nhầm thì thở còn tay luôn ấy mình chia mà chặt ca lừa dọc thì hãy để bàn than nhóm kê thở cháu thế mà na mình chặt ca lừa dọc thì tôi vừa chặt đặt mới dây đường chuyện màn tiền anh ông chuyện đá mày là so chuyện thật trong tay mình chặt thế của cả dây đường chuyện đường dân công đường dây thả ta phụ dưỡng chuyện mà chặt thế là thương mày cả biết đây thằng chắc hẳn phần ăn dòng này lang loạn lư màn vòng có một dây rương ca cục crom trang vui với nhau một nhóm của chị ta à bữa ấy cái mà thì anh đăng mình bữa cái mà chơi dây phải thả bơm chặt thì đây dương một dây này thì dương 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 cục crom với những bật vong bật viêm ấy dương bật cao một là bom ấy lộ đồ mấy dầu prạ chấm mình mấy chạy vì mấy của dương chặt thì dương dây chẳng ăn dòng này nhung tôi chật thả bất kỳ thứ ấy sẽ lại dương chăm châu từ mỏ ở bậc cao của quan trung đâu này thì ở cái trụ to về đây nhiều người nói cái trụ to chẳng muốn gọi tầng lái trâu trâu nào thì cho lọt này bộ đầu tiên cái trâu cho lọt này trong trụ máy cho vào quán trụ dương đầu anh chỉ mà chạm vào tên tầng vuông tầng quay và qua mơ nè được bàn trụ đời mà đẹp vì đẹp đầy mềm gì bộ đầy mềm gì không ai có biến số hai bên trong nó vì xạ xòm để xạ cô đoạn nó mình chưa chất cũng không này nên chỉ cá lúc một lần ngồi tiền nhẹ đây mình lộ phần lớn cứ nhẹ đây nhẹ nhẹ nó ca điệp trong ca được non mạch vụ này đối với này của thơ là vô này thì phải xét ca phải nhiều vì na từ na bắt đầu nó vô nó đứng chết bọc luôn ở chỗ bên trong là ca phải nhiều lòng bàn phòng trong chặt trong lư trong mà bạo sụ trao trong bật về bộ vậy à của cái chèn kê trong từ có đây năng năng vẫn lộ lộ phần lớn thì bảy nhóm lộ thì ca lộ phần lớn mùi thiệt này hay phần lớn tầng bảy nó bây giờ vô bên kia bạn sắp tọa đô chân nhung tọa đàm chúng nè tháo sồn dầu và lần anh về rồi nói cầu nè sạc trầm trời chó của chó hay khliên của khliên hay xây của xây tận hà này nè nè mình chọn biên chọn bàn mình sẽ lành rồi sẽ lành cả bạn thấy hôm nay a cái bài nè sạc tháng đi mình chỉ đường trầm tới anh chỉ khôn mày mà rút thư đường dân phán chết bọc luôn này cả cô ruột anh bất tê anh chắc là anh hay anh vẫn đang để anh khôn mày đang chơi thư dân mình sọ luôn tập nè sạc cả bị chia nè rồi nâng thông tin nào đấy bơm lên sạc vị trí về bàn nhà thì nâng một con đâm nó bẹp nào cái đấy con ăn dòng phòng ăn lẹ ăn ăn xin thầm lọp trận trong bán có thua tới lên khó là mấy mấy thế ừ, tận lụ một lần đang hỏi trọng dương bàn sọc thế là PTP à tôi có trai đúng không cứ đàm lại đâu chạm mơ được cái trục giang thì đâu chạm cái ai ru ru cái ai ngọt ngọt tập chất tàu lang cho trái hơi ta kỳ plong và cái dây vào anh còn nhầm thôi bởi cái dây mà rú anh cũng ngọt bạc thử rồi nó sạch lưu mọt thì họ bên khóc trai chìm cha ca luôn này
lụ và lân tiết đây nha nhau lụ và lân tiết này tại cái ví dụ hay nó tại cái ví dụ tại cái nhân của chị bọt phê bọt đam cái tiền gặp liền cái bảo sọ gọi sao sao gọi dùng dùng thì thay bằng sao dùng được luôn này anh chọn sao sao luôn này trong dùng dùng được luôn này ở bên là tại ở trong nào luôn đấy tôi là hai vị bơ đây thu vô tôi cái plong thu ở bàn luôn cả và cái plong mà nó luôn cả đây ngoài bạn thế thay bằng trong mình họ rụng lên Facebook tôi cái chạy mẹ đai và cái chạy mẹ đai không cả tiền thì chạy bên đây mẹ đai anh chơi này cô rùa cá tới và game chạy mẹ đai chạy bên đâu mới thế cho bạn lên chẳng phải là cho clay chẳng mà thấy đã còn tụ luôn ai thế thì anh miền bận tụ man anh miền bận tụ man để bạch lộ vân lân ai kê chẳng cá thơ bạch đúng không chứ cá lộ vân lân lơ kê đúng được dưỡng màu chẳng hay nụ được vân lân được cừu màu thì chạp chẳng hả thì vân lê ngày nào có bạn cái bật ngày nào có bạn thấy bạn trong nhưng bạch nào có bạch đúng không thầy bạch biển chuẩn là tây thì tập bộ tự nhiên vừa cả họ ra nhóm chia ru giống ru nơi ru là sai cái giống họ ru nơi sọc tổ bọc luôn lợi chất nơi lơ kia là phải giống họ nên thế coi ra đâu chạm vào cái đôi dương từ sông đây sọc cái áo trong làng mò trong làng mò trong sông sọc phong ai xưa là bọc hộp này đây sọc này nào với thằng anh chặt ai sao thấy bằng sông anh thằng nhóm bật lưng lụi bằng ai bà đây nó chỉ ca lụi bật lưng ngồi tiệm nhau à rom đây chơi bằng ai cho lơ kế nó không bây giờ ca nghị một sắp xa con na của nhà này bỏ tại vì kế sắp xa cả thì mấy đoạn miền có phí miền khô có bá miền tê với liêm miền thấy mình quay dù mình mê mình nói miền cừu thì mình ai mình nói sạch xa cả trà thì mê mình nói cũng nè sai nhiệt thì con tái to thật kê bằng từ rồi bỏ thì kế ai nó ngủ ngọt bạch thử mất cả thì ôi dây hao dây hao khang đây dây hao khang hao dương ấy từng khâm ấy thế ai thêm bằng từng khâm ghê không thêm bằng từng khâm lúc này thì bạn để bắt cái mình bạn để bắt na tơ na thì mình không được kia không lập thoa trai từ lâu rồi lâu ai rua rua từ được về lục lên trên này đang ngõ thấy đây lo chẳng này to cái vua thơ vừa và cái lên vua thơ thế lên cả bọn nó to cái đá chặt của mẫu đã lan thơ bọn và cái lên mẫu thơ lên cả chẳng thấy rồi thành công trong này đây lo bao thành công nó to bên cái đặc điểm mỏ và cái lên đặc thơ lên anh cả bên cũng đơn hàng thơ mấy anh thơ luôn anh bạn à tê tê à tao đang tao nói bạn đây chạm là niệm miệng bồn bạch trù thành dọc máy phải niệm bồn bồn màu niệm miệng bồn sạt lọt thì niệm miệng bồn sạt lọt tập bột rụt đó tròn các bạn rụt dọc máy chồng cá đấy các bạn là bộ bảo pram mà cho viên chồng ạ là về cá lụa và lân thì bay lại do cá cá run nó ăn và cá của con cũng không lúc này tập lại cá cá đi từ một con đặc non tại ban kỳ cho mà luôn ấy chăm trồ vỏ trồ trồ phòng nơi phòng nó phải miền rừng miền rái rửa cả thì đôi chụp hơn trụ lực như vậy ở rừng nơi bị cào nó bị rửa thế bàn lùng rửa cả ai cái lo mới để xài dương ở kỳ bạc cả thứ nhóm trăm là giả thủ à đang được hai thằng nó vô đường diện đối với giống cục giáng quyền lực nè là tây nửa là đây là tây à đang lục một lần một chuyện này anh cam tin một lần mà mình nhôm cam ăn cho một lần quên nhá à, mà mình biên ấy vậy dây cho đấy về thằng này đang rồi về vô cô miền cà và riêng dây về vô nhôm nó cầu này về thằng này dây tập này vô miền sơn núi trong xô ở đây mà dây về chọn thằng này cà mình ai chỉ nghe thầm lọt cho đã cọ bọc luôn mùi thưa rừng plan kia hoặc miền này sơn ca nào mùi chỗ tụt ta tụt thay chỉ cà lộ một lần mùi hỏi bà thỏ toàn này đó là về cà rô nơi à rò bằng ai cho lời kê nữa mình biến rùi lại chìm chắc khá nữa chỉ cà lúc là ngồi tiền cái đó phục trình rai hơn đó về mùi tiết ca mà ai cục cơ luôn ai bán kèm luôn ai mà ai đẹp cho một ai bán cứ chỉ cà lúc là ngồi tiền ấy và bật lần dương nơi từ trời ban lụi dân tế mình dâu bình tế chung dương ăn lương nắng này mà là tôi thả caro nơi nó bị tục ấy bà man này vì mình lo thì thay cho lương nó cả mà đầu năm tới cứ nơi cứ nơi tận trọng này nhưng bên đây tôi ca xua đấy ai cứ mình xua bàn này bên đây tôi ca xua ai cứ mình xua bàn rồi bong ngày na bàn kê ao bong sập để sập sập cái đường quát mà đấy miền nào sập này
trong nhôm lấy em thấy cho nam tiết chắc phải còn ai đang có ta sao cho nam ngày nay sắc ngày đó là trăm cũng phải mà mưa chung thần tự đọc hỏi cho bọn ở miền lùi trong này ạ tự thấy rừng lộ sẵn phải rừng miền lùi kênh lộ đấy nhiều miền đây tôi ca xua đấy miền đấy hãy số bàn này nhung miền đấy chúng miền đấy ồ bởi nhiều một toàn miền sầm núi đấy thôi mà nó khơi thả trong giấy đây là bóng đấy thả trong giấy để lịch bạn tới à lỡ nhôm ai à, cầm bên chiếc số bán á thì mà để gì vẫn dùng dùng mày sẽ đặt từ nó cho nó mai số bàn dây pi đường Purasana với cả này giờ bạn thật ra thế ai miền cái bà lọp trả được chỉ cả bà lọp đường thiền bà lọp đường cả bạn sẽ nó Purasana được không Purasana bà lọp còn bà lọp thì nơi không Purasana thiền miền bị bạn nhau thiền anh đang dùng vô đang làm thế mình bạn vô liền thì mỗi cái ao chúng mua tha Aramano bạn để chiến Aramano bạn để chiến Aramana hay là Upachien nè rồi gọi Aramana đang chiến nè vị tha chiến miền này tha đất phàn tha xây được đất rồi bầm phàn chứ không chặt chéo chiến đó vị tha chiến cứ chỉ sự mặt tập hiệp này phải chất đây là tụi bạn cả vật hạt hỏi sự mặt tập hiệp phải chất đó ai cầm chặt nơi ạ của so chào bạn đôi chỉ ca rì mì đôi chỉ phim cả hò cả hài đôi chỉ chầm lòng đôi chỉ cạp chịu bạn đôi chỉ phim tè xa đôi chỉ phim vùng bên bằng bọn để hai thằng đi vào nạ thua về xa nó vẫn bị sao lại hắn đi vào nạ cường rìa ráng phải giàu nhưng bị nó phá tại đấy đi vào nạ bên này thả thua chỉ cường rìa ráng nơi phải giàu nhưng cần mới được về đây dân cao được phép chất bán nó cả bây giờ mẹ nó cao cá đi ngột người về buồn từ tiền từ tên có ho cả hai mua mà cả bây giờ cả đi thế còn cả đi nhớ bạn chỉ phô đất sáng đã cho mua từ lời ạ tập hiệp mà những thằng ni vào nạ ni vào nạ thoát cứ thoát để riêng nẹ rồi cái này đó riêng phải chết nó mà nói rung rung bàn nếu không về để nhôm điên sâu đó cứ vừa vô lấy môi dưỡng cân môi vậy đây sờ sờ chẳng nông trên ni vào nạ cả bài này cái này môi ni ni vào nạ về nông điên cả đây nhôm sợ tới điên lắm cứ rung chân dây ấy giờ phần này từ sờ sờ lên á đi chết được ảnh để tập nó còn là chỉ phải môi ni ni vào nạ thôi ni vào nạ thoát cứ chia tập hiệp chặt đè châu thực tục nơi vẫn lưu chặt mình ao cả toàn này nơi mình xem xem tiền đôi chưa cầm nâng cầm cầm nôm chia bà nha cả làng mà đó men phải giỏi đòi dương chặt đã cài lưu cả đây hiệp cả ho cả hai còn ai cả thì lưu bà này luôn thì dương thì lẽ bị trao ban sát ban dương hại cả tệ mà đây xem địa bàn nay vào nạn thoát được ban cầm chặt tới đời chiến tập hiệp chất đại vực hạt tam bạch chay cái tên mũi hai ta samà thị từ đại chấm bông đây samà thị cứ ca rồng lốt ở ròm tam thuyền tăng on chào lại on tục tam mũi rồng lốt ca đăng lưới tam phần này rồng lốt ca đăng lưới ca po ca lũ tam tạ rồng lốt ca sao ở ròm tam riêng cài rồng lốt ca sao ở ròm tam bạch chị tục tập lo mùi thì tục tập lo mùi chật mùi là việc đôi thà không có tục tập tham gia mình biết là bỏ trái này à, tham chút mưa rồi mà mưa tại đi mùi thì nếu không có lại đi mong đi cứ le cho đấy ở bay bay trong cua tôi này đi bỏ mãi miền tập lời chất đại chú đọc bánh từ đâu tới và đồng tận từ mùi thì là việc này nhóm ban được không sửa mà thì và chạy cái tế bảo kia đôi chân nạp bài chứ tôi này tìm bỏ lại cho bà nạp bài là tí cứ dốc chất bọc luôn nó mà ta mà đang thật cho đó là ham trên chỗ vì thưa sẽ cảm ập còn nó nói mình chẳng bạch cần vò thao viết vây clay thiệt thỏ đang trả mặt thao viết của bông tay sạc cảm phát ngột và giấc bà tự bàn kỳ xua tha tá anh áp là tệ thật riêng ấy khăn làm lâu dàng clay làm khăn cứ bảo an vọt tôi này tự bỏ nẹ ta bắt ngột đây cả đó cho đó anh cùi cả đó chất bỏ nẹ tự ta mỗi tuần tha cho đó là ham trên chỗ của bông tay thừa cả ta bắt ngột bắt mình thấy được này châu trần vên clay vên clay ngọc màn tích của rơ xa thầm mày nhẹ bị sao đừng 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 đừng
trên châu sao mày ngọt mà tích phơ bao sao mày là bên dân du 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 tức xăng từ lên miền để mà từ đây chụp bông đây sẽ mà thị mình tha tam phải chạy cái tên na cái đó anh pa cái đó anh đồ sập tệ cái đó anh sập cái đó cứ chỉ cáp chia chia mà rụng lốt ở rom khang cào thằng ở cháu tục ta rom mùi rồi hốt đó rụng lốt nơi ở rom đang cháu tiếp tục ta chặt tệ hạ đâu chỉ chặt tập nhà rom ao trong bình chọn tại chặt tục tha trong bình chọn đây sẽ mà thị chia chụp bông đây sẽ mà thị cứ rụng lốt chặt đang cháu tiếp cứ rục từ rục hiệp ngọc ngọc trong đấy chứ đọc về vipassana vinh vipassana cứ cái pra bản nhã trong ca truột mơ ông phí tập hiệp bày dạng tách từ tập hiệp bày thiệp mình tiếng thì tội anatta đó bỏ lẽ nạ thoa mùi mùi sau lần ấy khơi ấy chạm ấy lưỡi ấy mình men từ mơ thay vì dạng ná thì men từ mơ thảo qua ấy có phải na thay bảo man lòi rõ ất men từ mơ trong này thứ tam từ truột mơ bị thiệp mình tiếng tội bảo việc thiệp prai pro bảo việc cứ chẳng samadhi miền ca chú từ đâu kiếp ngọc ngọc chìa rõm nó chỉ cố đáy vipassana cứ ca pra sập kiếp chất sầm lăng tin lệ cẩn nặng rồi bỏ thoa này mùi này mùi nên chỉ tự đáy rồi bỏ samadhi nó vipassana hai à, ramano bạn để chiến cứ chiến để ca chất nhầm pi samadhi cố nông samadhi cứ chỉ ca sầm lăng ở rõm vực hạt lời chất bạc nâng dù dù tức chất nâng miền samadhi tập hiếp miền phiếp stọt chẩm niên rồi hốt bằng ao tới khi nó ở thiên lục hiệp bàn ai miền ở thiên lục hiệp ai prà prà thôi mà chuyện nó từ tam phật chật bọc luôn mà từ dị dạng đi từ dạng đó ai vipassana mình kẹp bòn chuyện thì vipassana bên chỉ ca rụng từ đầu chuyện này thì vipassana cứ ca prà bảy nhà sẽ lần bị lệ cái nạn thầm chuyện thì nong buddhasana chứ dễ ẩm phí phải chạy cái tivi năng giang ban chỉ nẹt miền chuyện là chật năng phụ cái bạn để bạn chỉ mua áo sò kháng gồm cả này chiên là chất cả lắm mà ai biến khăng ấy mà ai biến cào thế mà ai biến chất vừa được về thế mà ai biến rom ở đây và đà bàn thế mà ai khơi đi khơi luôn là về cột xa thần nước môi chuẩn đủ thả cột xa thần nước nhau để quật bàn đâm thả cột xa sơn này gì bị chạy cái tiền giang mấy thì ăn quật giang mấy quật đâm cầm bị sơn chiên bỏ quật bật tập này tới khơi tập thầm một từng bông từ vô và hồ pre nơ rosi nó pre ba thầm một nó khơi pan đây pre cái tập chôn lao màu bật này tôi hơi nhảy dòng bật này cơ nhảy tôi biết bao nhiêu hơi cài bao quạt nó vài vì cho cà nó đo không luôn phải bây giờ tận ấy nó là tận dòng này để chụp lưu rồi lại cho ngõ thảo để chạy sao mà nó đi lưu thì nên cái nó biết chạy đấy nó để chọn chạm còn cất bật này tôi có khơi bây giờ tận nó nơi cái đá là còn ấy chẳng chạy đà màu tôi bỏ đá đá tôi miền còn lưu cho con đang xây khơi như khơi nơi nào có khơi này là cho cà khơi và hai một số đang bôi nà thì lại khơi còn lương chứ còn lương cho cai cho đồng ai do bị thả chiến cái chẳng hạn chiến ạ người con ông về để gọi bàn chiến nó có biên bật cả off stop cả làng đôi chỉ tập lịch hẹn đầy liệu linh lúc như ngọc o thằng nhầm chia với ngõ hỏi rồi sau mà chụp quất nâng đầy cho cả còn nó tôi thả được thả được nông rương chứ mà tập là ông mau tôi làm lang cái phố nam phố đấy bắt nơi cho càng thì là bị tật đỏ lại nó tới việc tới chỉ đồng vuông vậy chọn cho hay đây già đi bọc prom thì chia trên màu việt tụng nhóm đại rương nhóm đại mưa rương adventure adventure vẽ trong cày là về việc bánh tập ăn quạt chung với những tới người sau ta đóng ảnh miền tròn mấy đồ đơn hàng mà nơi nào là na hiện để trên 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 bây giờ cán lịch club rồi và tại miền đại khan đại thành nam ban tư toàn nên nơi sinh ngày ban được cái còn là sâu bị bây giờ là mô tả sai hai bị hai quận thứ quận chiên trường bây giờ cà thì giờ mà dòng dòng chạy đám nồng cào bị bật này riu riu tới chết mò dòng rồi hơi đông thì thằng bảo bảo cái này chiên bảo lọp cột sơn ai cho miền lọp lại chẳng đấy những rừng cục tật bảo quận để quận cho chết cho bị bây giờ thật đáng bột này ha bột này ha bởi dân thuộc lại con mưa trong sông mưa phong nhưng mưa đang hơi bốn đánh thả mạch mà có thay chẳng hồn bốn đánh thả đánh thả tha luôn còn mà gặp lúc nắng tôi để xa ấy để xa để riêng thật là cao bộ là mùi để thật cao mình đem cho sạch đạp kì cả đó mưa nghe ghi thả kê trên cho tới vùng cuối sạch đạp đấy là về từ tù là ca sạch đạp ca lưu bi đầm khang tôi có bây giọng thầy rút cho nhà rùi gì
nấu mày, ui tao nấu mày, tao nấu mày, lại sờ sờ nấu nó, nấu mày, ai về tao nấu mày, thôi mà đã dừng nơi tao nát tao nấu tao nói hỏi nhung, dừng nơi tao nai vô nơi tao nấu tao nói hỏi với xuống, đội nhôm, nè bây giờ ngày chỉ làm cặt, tao lại lụt tao soi, ôi nấu cá được to sao mong, rồi về nơi ăn vô tí, nơi cá nó đây, ý trên nơi cá nó với tao nấu này nơi cá, dầu này. Hãy thoát đây mình cua mình xòm xong về lại đây dương ở ai tôi cho hãy thoát bị cá nó dương tôi cho tôi biết cốt đấy thì bằng thoát viên nó mình riêng dương ấy khơi thắt lại dương đây cho mỗi viên dương viên khai gì chưa chưa lên từ bốn vía hai đường dương đó về dương nơi ta cho mỗi vía viên đường dương từ mùi dầu này năng tôi này cá bật cá sạc sạc còn có riêng nhôm nữa còn dây lên à tham gia nó tham gia nhôm xua thì nhôm mạch xua bạn còn cầm bần bồng cầm riêng tham thả chẳng mơ là chua quá xua ba chưa không anh thả hoi và ca phong anh phong thả chẳng bạch thời gian tới anh rau thằng đẹp là một dây tôi lúc này một thứ anh cầm bần này nè ao ta bò ao ta trên dây mà nẹ ra này rau ta bộ ta bỏ ọt sọc này yên cho trà lọc bật tới việc corona chỉ này mỗi đây bật cận đây rôm rôm tới việc corona chỉ này mỗi đây rọc dưới biển chứ chơi phong cho phong group ta rương đó là nà vô mình liên sâu để trả tới việc học bài hai đấy từ được bộ sơn đã được cùng đấy và tới dưới tôi học nếu tôi dưới tôi học trừ ở chỗ rôm cái khai về được không pe nó biến biến tập hiệp bài ná tôi dưới chỗ rôm tôi học trừ cái khai về tịnh mẹ bị ai tới rủi mền tâm rủi tiền nhung bà mẹ thưa bị tới rủi mền tại bởi chưa đây thưa bị tới rủi miền Tây khác dân của máu mưa mưa mẹ nghề mưa xa những cô ca châu rùm dân cần tháo thơ anh chăm tịnh tính như ban thì xây nó cho bơm đẹp đi nhẹ bên trong hỏi ở dưa cục gặp nghe thành chăm lúc lên như vậy mẹ nào là vì dân cho chăm mưa tháo to tản dây to tạ ban cho món này anh tha cho anh thưa tới bị ban và lại anh thưa bỏ anh nơi thành dây trong lầu trong bị ban thầy vậy bài thì lẽ cho cả dây cho một thưa tịnh nhẹ tới bị ban họ được cận nhiều mình biên ấy số thế đó mà đừng khơi miên của mình ấy số chứ ngon là nhiều mà về like ở ấy số nhưng khơi xuôi thì đây là về tam cha nhau vì ở tận đây số này số đâu ta ca để gì không chạm bộ để ca miên tôi như nào đấy tiền đâu nữa trong một bộ kê này mày việc thôi kê lo hay lọc chỗ này không thằng bà đang bây giờ thưa cái chuột dương của chuột bà đây vì bà đang gì bây giờ chuột bằng cái chuột cao ao thì dương cạnh bộ của đề ca dương dây và không có đề ca nó cứ bị chuốt luôn như vậy này hỏi thăm ở đá ca chuốt vì chưa rộng muối vì mẹ nằm ở đâu mày vì bị vọt từ đầu cam lại tìm phát lo và tệ tìm phát thư từ đường bạp như thế thợ bạp lo và tệ cục tập đây chẳng không lên khai gì mà đúng đi chẳng thế kế của mình bánh hà thì xa dưỡng có miễn tổn chẳng mà mình tình dây tháng cho thẻ rội mà nào được sở điên ca phật ra thì dây số đập ca bằng phalanh của được ca cạnh hút của được ca sở điên ca phật ra thật là bố bị ngành phật dụ tất cả đấy cả đấy bị khôi sầu thiệt rồi nhẹ và khôi của được ca với tờ bông đấy đôi kia thôi mà đà dụ phalanh của này chuột lọt tệ hay nhẹ các bạn bán còn lọt tăng luôn không lên tờ gì mà đủ mà đi lên trăm trời cả anh đến dây chuẩn buôn nhẹ và cạnh mua của được ca thế nào nhẹ và khôi đầu chết tận là chuẩn buôn ca sầu xa đến sông dù cho lòng phạt ra vì chưa được thầm nào đấy những ai trái khai bị bạn và ta đã biến chế tên là trong phần của đề cao để cho cứ đăng tài chuột dù vậy rồi còn những cái cập nhật mình sợ cho mùi đường trời nó bị chế cao và trang nó bị chế chuột vào đây trời đã lo đấy thì dân sợ này rồi cô này phép chuột nó cứ bị cao trên bia chất và trang của bộ đăng thả lo đấy thêm châu chật chuột vào bộ vào đây cạch mùi vào đây mê đến bè lo đấy bằng trọng hơn bè hay trong là mà trong là lúc trao rồi chứ nó cả tiếp chuột vào đây dù tới việc plan lời chết dương ai vào vụ khôi khôn hiệp bằng hai cái vị sĩ riêng tại dương đó bể đồng lột khóc đỏ ở đây tài chiêm chuột vị một vị một mục mà tọ tru của các bà bày tài tài chiêm với dân việt nam không lo sợ tệ rồi vừa rồi về plek plek cục cơ đồng rom lên ban chẳng đó là tập hợp và đang cho nhau bằng khơi số ấy nó phải tới ngày ngụy định phải cũng liên bang poli nhiều cục nhé.